ngomong. Mau lihat tema Tuhan hupasaha tuho alana mobil kereta jabu si panganon laptop komputer iPhone baju sepatu sudah ngalengkap adong Tuhan sonari tinggal mengalului hepeng na nama asabui manuhori sudah amin. Molo anak baru na bagakian biasanya di jogja danak aunti molo na bagak ante. Jadi molo si rawa balang di jog tate double t tate ima molo si rawa balang makana unang ngolo hamu si rawa balang.